Vawizan hin sungkuo inpawl hlimna, inthlana ni ang bawk si kan hei neina san tak chu kan naunu Nancy Lawithangpui, April ni 14-a Haflong-a pasal a neina ding thua inthlana sungkuoin insukhlimna ni bawkin hi cake hi kan cut ding a na. Kei a upa tak a ni laia ka ni leiin kei min cut tir a, Nancy keiin inbang ka ta. Tuta umhai hi, Upa LK Thangan ti, LK Varten ti la. An nupa na hi tuta nang. Chun hi tieng panga Training Thang hai an nupa ni. Chun hi tieng panga inthung hi kei ka nuhmei Lalremzo. Chun hi ka sira hin Nancy pasal ni maw. A um a. Chu inthlan ding chu thla tunu hi ka sang Training Thang hai nupa kara nau hmel ṭha tak el pasal nei ta. Julie, a na, ama hin thla lak zing a na, chun hi laia pakhat ang ngir hi hmel ṭha deu el. Ka monu Lalhlimpui. An pa chu saw lai sawn a ṭhung a bawk kawr lo. Tarik ni 9 March 2026 zan hi nunghak Nancy Lawithangpui pasal a neina ding April tarik 11-a Kohakin inthlana um a ta, chun April tarik 14-a inneina Muolhoia um ding a na. Chuleiin inzawm chun hi sungkuo intukhawmin senior citizen hai zan hmangin inthlana hai kan hei nei a. Sungkuo hlim takin hun kan hmang a, chuong lai hun chun hi Upa Varrohlunin Vanglaini a pamzie, Vanglaini voi khat a liem ta chun a hung kir ta ngai naw a. Leiin chun Vanglaini hi a hlutzie le a poimawzie hre a, hla a lo phuok, Par ang a ṭuoi Vanglaini ti hla kum 1971-a a phuok chu vawizan hin nunghak Lawithangpui a pasal inneina dinga inthlana in ama ngeiin ama hla phuok chu a hung sak ding a na. Hi hla hi numa i love song a ni naw le, khawtlang lungleng el a ni naw a. Vanglaini hai hi a liem ngei ngei ding a na. Stage thar a hung sirna dinga hin, chuong bawk chun mi tin khawmin stage thar hi ei sir pei ding a na. Leiin chun ei Vanglaini hi hlim tak le Pathien ṭi deka ama ding zawnga hmanga, fimkhur taka hmangtu ei ni hi a poimawin, chu chu lungril nei zinga ngaituhai khawma lo ngai ding le hi inthlana hi mi lo thlir dingin kan hung fiel bawk cheu a nih. Lawm e. Par ang a ṭuoi Vanglaini hai, nun khawsawt lungleng an chang zo ta. Surtha eng ruol kara, nun hlui sa muola dem hnung dawnin, ten samang ka za. Dawn kirin sui lung an leng Vanglaini par a ṭuoi a. Vanglai sawr tawn tam i lung a leng ngei. Sakming khuo vel maw lo ni par ang, tuina run reng lo chang. Dawn kirin sui lung an leng vang lai ni par ang a tuoi a. Den ro a dar ang leng lai, i va lungruol ang leng lai ni hai. Di le te a sik tui thing, dawn ei hlim ni hai kha nun aw, lungleng an ang zo. Dawn kirin sui lung an leng vang lai ni par ang a tuoi a. Din thar nawk ni um thei a ti. Tena nun lui sa maw la lem hnung. Dawn thar nawk ni um thei a ti. Ko kir thei tang sien la ka nung e. Tena nun i hai. Dawn kirin sui lung an leng